Konverteerimisest veel paar sõna selles võtmes, et lisaks sellele, et ma saan tervet seda videot siit algusest lõpuni konverteerida mingisse kindlasse formaati või paketti, mul on võimalik ka siit valida välja mind huvitav sektsioon. Nii et võtan näiteks siit sellise sektsiooni, seejärel siis teen nende kahe rohelise punase värvi vahele jääva riba peal parema klõpsu, ütlen Produce Selection As, mis siis võimaldab mul seda valikut ainult videosse konverteerida, ainult kindlat lõiku. Ja täpselt sama, et siit saan valida selle seade, mis moodi, ja jätkata siis konverteerimisega. Et ma ei pea alati tegema tervet videot, võibolla tahan proovimise mõttes vaadata mingit vahelõiku. Juhul kui mul on videosse lisatud ka test, see asub mul hetkel siin oma ette slaidi peal ja slaid on tehtud tavalise title clips töövahendiga seekord pandud sellele pealkiri test ja seejärel lisatud siis siia quizing töövahendiga siis ka kaks küsimust. Et sellisel juhul, kui ma nüüd tahan seda testi saada ka eksporditavasse videosse, ma võtan muidugi produce and share jällegi, ma võtan siit custom production settings, sest Camtasia näide mul ei võimalda seda hetkel vaadata. See seda testi seadet ei näita. Võtan Custom Production Settings, Next. MP4 FLVSVF peab olema kindlasti valitud. Vastasel juhul ma testi ei saa eksportida. Panen Next. Ma näen, et OLA Controls ei toeta hetkel testi, nii et ma pean võtma siit nüüd Express Show. Seejärel võtan siit maha Picture in Picture. Searchability antud juhul ei ole toetatud, nagu sai ka varem mainitud, aga quizing on siin toetatud, nii et panen Linuxe quizing. Ülejäänud seaded, mis siin järgnevad, jäävad nii nagu on. Video size siis võiks olla just 800 korda 500. Flash options. Ma näen nüüd, et kuna mul videofailis on ka test, siis on mul jälle oma ettepaan quiz. Ja saan siis siit valida Select a Quiz ja saan paigutada seda, kus kohas ta siis paikneb. Ma lihtsalt joondan, et see tekst ja siis see kuvatav aken omavaheli kattuks. Ja saan seadistada siin ka siis läbipaistvust. Vaatan ka teised seaded igaks juhuks üle Table of Contents. Ma näen, et nüüd on mul siin lisatud title klippi, seda ma ei taha, aga test võiks olla. Test on siis testi käivitamise moment või siis see slide. Nii et mul on võimalik sisukorrast hüpata kohe ka sinna. Ülejäänud seaded jäävad nii. Controls peal nüüd ma saan määrata nüüd selle Express Show seadeid. Allow resizing, full screen jääb, pause at start jääb, show about box jääb, show start screen, see jääb ka. Ja nüüd apply ja OK. Ja seejärel jällegi next, pip tracki, seda ma ei taha siis ja panen yesi peale. Mul on võimalik nüüd siin määrata kas küsimustiku õiged vastused siis ka summeeritakse options dialoogis, et kas siis skormi vahendusel või mitte, lihtsalt saadetakse e-kirjana tulemus. Panen siin hetkel cancel, nii et ei kavatse seda hetkel aktiveerida. Panen cancel, ülejäänud seadet peaks jääma paika. Embed video in HTML, on ekraani videod, video info, panen siia ka ekraani videod. Seejärel next, panen selle mõistegi teise kataloogi nüüd, faili nimeks, panen ikka index, seejärel finish. Ja kas luuakse kataloog, panen yes. Kui video on konverteeritud, saan jällegi avada selle kataloogi, kuhu see loodi Open Production Folder. Jällegi on mul siin index.html, on topper klõpsu sellel. Ja sellel on siis mõnevõrra teissugune playeri aken. Klikin ikkagi play nupul. Ma näen, et sellel on siis nüüd jäädavalt sisukord lisatud siia. Ja nüüd hakatakse juba tegevusi lindistama. Panen siit mõne akne kinni. Osakusse servo. Ja mul on võimalus siis ka test käivitada, klikkides siin kas siis sisukorral kohe test või siis kui jõuan video lõpuossa, siis ka jõutakse testini ja kuvatakse nüüd mulle siis see testi aken. Nimeta töövahend, see on siis quizing, panen submit, next, kas screen draw või ekraanigraafikat saab hiljem videolt ükshaaval eemaldada, saab aga koos ülejäänud video lõiguga, submit, õige, done. Ja nüüd siis juba liigutakse lõpu slaidi juurde. Nii et selliselt saab siis integreerida testi Camtasia Studio videosse. Aga eks seda testi võib ka oma ette videofailina kasutada, et ei pea ilmtingimata siia video sisse teda integreerima. Panen selle akme kinni, väikseks, sellega väikseks. Jällegi kui ma tahan näiteks salvestada nüüd ka seda seadistust, mis siis võimaldab mul testi kiirelt luua, võin panna siin jällegi Create Production Preset. Aga seda ma hetkel ei tee, panen lihtsalt Finish.